Omwalo kumpi guweiregho gwonagwona. Abantu abakuninkiriza amaka nga 108, amaka gonagona gawaagho. Abantu bafuuka homeless. Nasubmitinga e list edh'abantu abakosefu bonabona mu office ya RDC. RDC yankakasa nti ali kuja yena kudhitwala mu office ya Prime Minister tuboneke nti tubafunira obuyambi obw'emere, engeri y'amabaati n'ebintu ebindi. Amaadhi gano gatandika okutulya mwaka gule. Okuva omwaka ogwo gwona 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 galiira amayumba. Okutwaliza owala n'ebyenvuba tibiri kutambula bulungi kuba amaadhi mangi ku nnhandha. Omwalo gwonagwona abantu baweeremu amaani era bali kunoonia wa webali kujja. N'emere gye twali nayo ku bibalama eby'enhandha nga embooli, mwogo ni kwotaire enhanha abantu badhirima ku bibalama eby'enhandha olw'okwenda amaadhi. Byonabyona byakosebwa tuzira kyakulya.